chicos, ¿cómo están? Hoy vamos a hacer las escondidas de mis padres. Vamos a comenzar ya. Vamos a empezar a buscar el material. Voy a utilizar ya tengo porque es esto encontré, miren acá lo encontré aquí yo ni sabía que estaba ahí. Mi mamá me había dicho que lo había escondido en la pieza suya. La había buscado en la vecina y lo tuve que cortar, mira, porque no lo encontré así como se lo. Mi mamá estaba en el baño. Me acaba de pasar mi mamá. Y vamos a empezar a hacer el slime. Si la masa se mueve. Así, ya. Vamos a empezar. Acá está el detergente Ariel. Voy a hacer poco porque no baño cuando. Más o menos eso. No quieren que sea tampoco. Si escuchan ruido después, también mis perros con los míos. Ahora hay que revolver. Miren, ahora hay que revolver. Ya salió. También. Ya saben que ya les dije que le voy a gastar el detergente polvo, pero no lo necesito. Yo lo que encontré el Ariel. Miren qué cool. Si ustedes pudieran estar aquí, ustedes voy a poder sentir la sensación. Bueno, ahora tengo que guardar todo en su lugar. No viene. Ya están cerca. Bueno, esto lo voy a dejar aquí porque mi mamá viene ahora. Está acá al lado. Me lavo las manos.
Déjenme mandar los videos. Bueno, estaba con mi abuela. Y casi me pilla, casi. Pero tenemos mucha suerte que no nos pilló. Bueno, me gustó hacerlo y no pasó nada mal. Así que nada, denle un like si les gustó el video y suscríbanse a mi canal, no se olviden obviamente. Estoy secando la lista coleccionable de LOL, serie 2, pero no tengo las LOL esas grandes, sino que tengo estas chicas. Pueden ver. Bueno, hasta que se hoy. Bye.